бзиақәа, аефир аҿы адырраҭара «Сабшала» ишәҳарбаша ҳамоуп, ҳатемақәа еилаҳхит, иҭаҳҵааит, мчыбжьык ҳаззааԥсаз ажәабжьқәа шәыдаагалоит. Аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аӡи Ариҵа ашҟа ихалеит. Афымца лашара иадҳәалоу алготақәа еиҳа изыхәҭада? Ари аус аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аҭҵаара ҳалагеит. Анацәкьарақәа рыла ахәмарра, иаарласны аметодика ҿыц ахәыҷбаҳчақәа рҿы. Абарҭ егьырҭ атемақәеи уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Есышықәса Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аӡи Ариҵаҿы атактикатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагоит. Убас арҭ амшқәа рзы аиқәырхаратә усбарҭа аколонна аӡи Ариҵа иҟан. Асыԥса анлеиуа аамҭазы аҟәшақәа русеицуратә ԥышәа арҳареи аԥшааратә усурақәа рымҩаԥгареи рзы аҽазыҟаҵарақәа ирҿын. Урҭ шымҩаԥысуа аилкааразы Риҵаҟа ихалаз дреиуоуп ҳкорреспондент Алхас Ԥсардиа. Иаҳзеиҭеиҳәоит ибла иабаз. Аԥсны аҭагылазаашьақәа рзы аминистрра аӡи Ариҵа ахықәан имҩаԥыргаз аҽазыҟаҵарақәа иалахәын атехника ҷыда, аӡын аамҭазы амашәыр иақәшәо ауааԥсыра рыцхрааразы ихымԥадатәиу атехника, абахә аҟны ацхыраара аҟаҵаразын азнеишьа ҷыдақәа уҳәа иззааҭгылан имҩаԥыргаз аԥышәарақәа маҷмызт. Есышықәса аӡын абыржәааны имҩаԥасуеит ара аԥышәарақәа, мҩаԥаагоит есышықәса, избан акәзар, ари аҩыза аҭагылазаашьа, ара аусура аԥышәарақәа рымҩаԥгара иаҳнарбоит шаҟа ҳазыхиоу, џьара амашәыр ҟалома ашьхараҿы, аӡаҿы, урҭ аратәи аҭыԥ убри азын иалхуп еиҳарак, џьара аозераҿы, џьара аӡаҿы, нас, ари аозеро еиҳарак аҭыԥ иақәнагоит, иаҳзыманшәалоуп аԥышәарақәа рымҩаԥгара. Аҽазыҟаҵарақәа еиҿкаан аусмҩаԥгатә план инақәыршәаны, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амаҵ азызуа ауаа адҵа хаданы ирзықәгылан абахә аҟынтәи иалҟьан ааха зауз ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиқәырхара. Уи аҭыԥ ахь анеиразын рхы иадырхәар акәын атехника ҷыда. Аминистрра амаҵ азызуа рыбжьара иҟоуп имаҷҩымкәа аҿар, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны зыдҵақәа назыгӡо. Дара рзы арҭ аҽазыҟаҵарақәа ԥышәа изырҳагоуп, ҭакԥхықәрала иазнеит, избанзар иахьа имҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа рус рнапахь аагаразын алшара рнаҭоит. Ауаҩы иԥсҭазаара аиқәырхара знапы иану ауаҩы изы, хымԥада, акраҵанакуеит ирзеиҿкаау аусмҩаԥгатә. И хотелось бы подметить, что на сегодняшний день и в данных учениях, и в нашей службе в целом наблюдается, значит, тенденция о том, что приходят молодые сотрудники на службу, получают соответствующий опыт, становятся большими специалистами, и всё это благодаря определённым решениям руководства страны, которые были приняты, я считаю, своевременно. Это повышение заработной платы, что сильно влияет на условия службы. Ашахақәа, ацәаҳәақәа анҵаны, илбаагашьа, егьырҭ убырҭ аԥышәарақәа мҩаԥаагоит. Насгьы џьара минак аибашьра иацәынханы инхаз аԥжәара, аԥыхра, нас атехника аԥышәара, абарҭқәа зегьы абра иахьа имҩаԥаагоит, нас иаҳнарбоит иҳагу, иҵегь аус здулатәу, иҟаҵатәу, аҷкәынцәа иаҳа аԥышәа рынаҭоит, ҳәарас иаҭахузеи. Убри ауп иахьатәи аԥышәарақәа зызку. Аӡиариҵа ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразын акырӡа иманшәалоуп ахархәара аман аӡҭачы ихылан имаҷу аӷбақәа рус анагӡара. Аахаз ауз рҟынӡа инаӡаны ацхыраара рыҭаразы иазыԥҵәаз аамҭа рыҽҭарыгӡеит, иара убри алагьы ирзықәгылаз рыдҵа нарыгӡеит. Ҳара ҩымш ҵуеит ара ҳаҟоуижьҭеи, раԥхьа ихаагалеит арахь атехника ахагалара, иус мариаӡамызт, ирацәаны атехника хаагалеит, акатер, лодкақәа, нас егьыс еиуеиԥшым амаҭәарқәа иаҭаху. Иацы аҽеиқәыршәара ҳаҿын. Ара иҟоуп амедикцәа, иҟоуп апиротехника усуцәа, акинологцәа. Ахархәара рыман асы нышьҭоу аамҭазын ацхыраара аҟаҵаразын зыда ԥсыхәа амам имаҷу атехника, уи ахархәашьа гәаҭан. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аҽазыҟаҵарақәа ахәшьара бзиа аиҭеит аусмҩаԥгатә ахы инаркны аҵыхәанӡа иалахәыз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Значит, данное учение можно приурочить к 20-летию с момента создания нашей службы, нашего ведомства. В данных учениях принимали участие различные соответствующие подразделения МЧС. Это Государственная инспекция по маломерным судам, медицинское управление, пиротехнические подразделения, а также поисково-спасательный отряд. Наш руководитель дал оценку сегодняшним учениям. Эта оценка хорошо, это, значит, благодаря большому опыту наших сотрудников, бойцов. Атактикатә ҽазыҟаҵарақәа шрыхьӡугьы, еснагь урҭ ирыцзар ҟалоит узқәымгәыӷуа аҭагылазаашьа, избанзар ари аиашаҵәҟьа иазааигәан аԥсҭазаараҟны иҟалар зылшо ахҭысқәа ирықәыршәан имҩаԥган. Иаҳҳәар ҳалшоит арҭ аҽазыҟаҵарақәа аплан ишарбаз еиԥш имҩасит ҳәа. Алхас Ԥсардиа, Адам Рџьениа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысит аволонтиорцәеи аветеранцәеи реидгыла иалахәу, Ҟрыми Донбасси рҟынтә ихатә гәаԥхарала аруааи иҷыдоу арратә операциа иалахәу рхаҭарнакцәеи реиԥылара. Урҭ реизара азкын зыхьӡ ҳәоу аидгыла шықәсыктәи русура алҵшәа аихшьаалақәа рыҟаҵареи аԥхьаҟатәи аусқәа разгәаҭареи. Это отчётное заседание. Мы каждый год, сами видите, сколько мероприятий проводится. Каждый из вас внёс свою лепту в общую победу, которая вот когда-нибудь настанет, я так считаю. Вот. Мало того, что каждый из вас, многие из вас внесли свой личный большой вклад в победу в Отечественной войне народа Абхазии. Поэтому для нас всё, что мы делаем сегодня, это очень близко. У нас есть народное движение, точнее, международное. Вот как раз я к этому подошёл. С 1 декабря мы были де-факто международная организация, потому что мы это делали как бы общими усилиями для России. Вот. А сегодня мы международная организация, потому что Минюст Республики Абхазия уже нам выдал свидетельство, то, что мы с 1 декабря де-юре международное общественное объединение, организация. Вот. Объединяем. Это Союз ветеранов и волонтёров, добровольцев Крыма, Донбасса, участников СВО, войн и военных конфликтов. Вот такое звучное название было, оно на совете у нас принято, это доброволец. Нам не важно, в какой войне воевал человек или как он помогал. Мы объединяем всех. То есть воевал человек в Отечественную войну народа Абхазии, воевал он за пределами республики. В основном здесь люди за пределами республики. Есть совет. Совет ветеранов, который вот у нас с 15-го числа тоже существует, его не было. Вот. Мы посоветовались, посовещались и решили, что в этом совете должны быть, которые защищали нашу страну, а потом пошли защищать уже Российскую Федерацию. То есть сперва Донецкие и Луганские республики, а потом Российскую Федерацию. Совет будет дополняться, и в него войдут еще и несколько наших граждан, именно только граждан Республики Абхазии. Атәыла ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцамч иахыршәаауа ахәԥса алгаразы аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәафымцамч аҿы аҟәша аус ауеит. Рхыԥхьаӡара иацлоит иныхуа афымцамч азы аԥхьаӡагақәа. Иҟоуп акымкәа абиуџьеттә еиҿкаарақәа афымцамч ахәԥса ахшәааразы алготақәа змоу. Алготақәа иҵегь изыхәҭоу акатегориақәа алкаахоит ҳаԥхьаҟа. Ари ахырхарҭа аганахьала аусура цоит Жәлар Реизараҿы. Адепутатцәа зықәшаҳаҭу еиԥш изықәшаҳаҭымгьы ыҟоуп. Ари азҵаара аҭҵаара лҽазылшәеит Фатима Гергиаԥҳа. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы афымцанхамҩа аҿиара иҷыдоу ахылаԥшра анаҭоит, убас иҟоуп ҳара ҳреспубликаҿгьы. Иҳәатәуп аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс имариам амҩа ишанысыз. Иахьа маҷ-маҷ акәзаргьы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, аха ишахәҭоу еиԥш аус ауртә имаҷымкәа алагала аҭахуп. Ҳхы иаҳархәо афымцалашара ахә ахаҳшәаалароуп. 2025 шықәса рзы ҳреспубликаҿы иҟан 15 нызқьҩык инареиҳаны алашара ахәԥса 50 процент ахызшәаауа, 12 категориа ирыҵаркуа. 2025 шықәса анҵәамҭазы аминистрцәа реилазаара ақәҵара инақәыршәаны алашара ахәԥса ашәараан 50 процент ахызшәаало ҳәа зсоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу акатегориақәа алкаан. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ирҳәоит иахьатәи аамҭазы альготқәа змоу ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара ишаҿу. 2012 шықәса инаркны 25 шықәса нҵәаанӡа 15 нызқь инацны иҟан альготникцәа Аԥсны. Сынтәа инаркны, еиҭах ишысҳәаз еиԥш, аперерегистрациа ҿыц аныҟаҳҵа ашьҭахь, 21 мшы ҵхьеит сынтәа ажьырныҳәа инаркны, иҭаҳгалахьеит 700 инацны альготақәа ҿыцқәа. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарра аилазаара сынтәа 26 шықәса инаркны иацырҵеит еиҭа ԥшьы категориак. Уахь иаҵанакуеит ҿыц акатегориақәа иацырҵаз аинвалидцәа актәи агәыԥ ҿыц, зхала ахәыҷқәа зааӡо анацәа, хҩык мана инацны ахәыҷқәа змоу аҭаацәара дуқәа, еиҭахгьы ақыҭа ашкол арҵаҩцәа. Еилаҳкаауеит ауаа рзы иуадаҩрақәа шыҟоу, есымша ара азҵаарақәа ҳарҭоит, есымша изаҭаху абри альготақәа рҿыцра, избан ус изамуеи? Иҳамоуп ҩ-категориак иззықәҳаргыло есышықәса ашәарҭаратә мчрақәа зегьы, егьыс иуҳәозар, есышықәса акәымкәа, хәышықәса рахь знык ирҿыцлатәуп, иаҳҳәозар, аинвалидцәа, актәи агәыԥ ада иаҵанамкуа уаанӡа иҟазгьы аинвалидцәа аибашьраан изауз, егьысгьы зҭаацәа ҭахаз аибашьрааны. Еилаҳкаауеит ауаа рзы иуадаҩуп уи шыҟоу, зегьы ишырзыманшәалам есымша араха, ҳаргьы иаҳуалԥшьоуп есымша ахыԥхьаӡара, альготникцәа рҿыцра. Уажәы еиҭа ԥшь-категориак ишаҳҳәаз еиԥш иацлеит, уи ахыԥхьаӡара иазҳахоит, макьана аперерегистрациа инагӡаӡам, уажәоуп ҳаналагаз. Иҳәатәуп, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы хазы иго аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа, аҳазалхратә еилакы, ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа, азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа, аӡбаҩцәа уҳәа аӡәырҩы аҳәынҭқарра ирнаҭеит алшара акоммуналтә шәахтәқәа ршәараан афымцалашара уахь иналаҵан 50 процент ахыршәааларц азы. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа иҟалеит аҭахра ари азакәан еиҭахәаԥшырц азы. Жәлар Реизара аилатәараҿы гәыԥҩык адепутатцәа раԥшьгарала азакәан апроект адепутатцәа ахәаԥшырц азы ирыдыргалеит, иара актәи аԥхьараҿы ирыдкылан. Адепутат Демур Гогиа иҳәоит, ажәаҳәарада альготқәа зҭаху ауааԥсыра шыҟоу, аҳәынҭқарра аҟынтәи уи аҩыза адгылара ахьаарԥшу шыбзиоу, аха 10-15 шықәса раԥхьа аус зыдулаз азакәан иахьа альготқәа зхы иазырхәо аусбарҭақәа рсиа ҿыц иахәаԥштәуп ҳәа азиԥхьаӡоит. Изцәырҵи уҳәаргьы, иҟоу аҭагылазаашьа ҳахәаԥшны, Ашықәсқәа иаҳхысыз иаҳнарбеит алашара аԥара зымшәогьы рацәоуп, апроблемақәа рацәоуп аҟынтәи ҳахәаԥшын, иазгәаҳҭеит аусбарҭақәа рҟны аус зуа ауааԥсыра льготақәа 50% ирымаз ҳахәаԥшырц азы. Уи ианрырҭаз аамҭа ыҟан, уажәы, ну, иаанагаӡом азакәан ҳадаҳкылеит, аус ауеит ҳәа, актәи аԥхьараҿы, нас уи ицәырызгаз ҳнаҩсгьы адепутатцәа еиҳарак адгылара арҭеит актәи аԥхьара аҟны, аҩбатәи аҟны, хымԥада, сгәы иаанагоит, алагалақәа ҟалоит, аԥсахрақәа ҟалоит, урҭ ааган иара иақәшәо, убри азакәан иақәшәо аус зуа иааганы ацәажәарақәа ҟалоит, иахьынӡаиашоу, ииашаму, уигьы азгәаҭахоит. Аха сара сгәаанагара убыс иҟоуп, ауаҩы аус ахьиуӡолакгьы алашара зхы иазырхәо ауаҩы, хымԥада, алашара ахә ишәароуп, уи товаруп, ахә амоуп иара. Ну, иашоуп, изымшәо дыҟазаргьы, уигьы аус ахьиуа, иара ахырхарҭа аҟын, иара аминистерствоума, аведомство аус ахьиуа, изыршәароуп абжа, абри альгота ҳәа ҳазҿу ус са сахәаԥшуеит. Иҳәатәуп, алашара ахә ашәараан 50% альготқәа змоу ауааԥсыра иаларгало аԥара ада егьи иаанхаз апроцент ахә аӡәгьы ишахимшәаауа. Иахьазы уи амеханизм аус адулара иаҿуп, уи алагьы Амшын Еиқәафымцамч иацәыӡуа аԥара маҷым. Уи азоуп азакәан аиҭахәаԥшра аҭахны изаҳаԥхьаӡо, иҳәоит Гогиа. Уахәаԥшуазар, хымԥада, изгәамԥхогь ыҟоуп, ҳауаажәлар изхьысуа абри азакәан, 50% ашәара зықәшәо иргәаԥхаӡом. Аха хықәкыс иҟоу ара аӡәы игәаԥхо, игәамԥхо ҳәа акәӡам, избанзар иара афымцамч абри алашара адунеи аҿы ишыҟоу ҳбоит, ари даара иӷәӷәоу зҵаароуп, иара зхатәы змам аҳәынҭқарра азҵаарақәа зегь раԥхьа игылоуп, ашәарҭара аҵоуп, аҟынтәи еиуеиԥшым амоментқәа, ахырхарҭақәа ҳарзааины, игәаҭаны, алҵшәа ҟалартә еиԥш, иаҳцәымӡыртә еиԥш, убригьы нас акы, направлениак еиԥш абас ҳаззааиз азҵаароуп. Нас макьана иҟалоит иҵегьы аиҭакрақәа. Егьыс иара иаҳнаҭо льгота ишәҳәозар, ԥаралагьы иуҳәозар, уи уажәы иалкаан абри ҳәа иузҳәаӡом, аха 150, 200 рҟынӡа, миллион аҟынӡа аанагара ауеит. Хымԥада, льгота иара уажәы абри иҳадаҳкылаз аԥхьатәи аԥхьара аҟны уагьы хымԥада иҟаз, са уаанӡа исҳәан еиԥш, уагьы иҟоуп алгота зҭатәу, хымԥада уи зегьы ҭҵаатәуп, игәаҭатәуп, егьыс, иуҳәозар, нас аветеранцәа, аинвалидцәа, атәанчахәы зауа ауаа, зхы зызныҟәымго ауаа, хымԥада, аҳәынҭқарра рхылаԥшыроуп. Иаланамгало ицәгьоуп аҳәара, избанзар рхыԥхьаӡара есымша аҽаԥсахуеит, избанзар ишьақәыргыланы отчетность захьӡу ҟаҵаны шаҟа ҳцәыӡуа ҳәа ҟаҳамҵаӡац, избанзар уи апрограмма, структура возмещения атәы макьана ус ауӡом, убри инамаданы. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ирҳәоит, аҵыхәтәантәи ашықәс азы ауааԥсыра инырхуа алашара ахә ахшәаара ҭакԥхықәрала иазнеиуа ишалагаз. Иҟалап, ҳреспубликаҿы алашара ԥхьаӡагақәа ақәыргылара иахьалагаз акәзаргьы, уи афымца алашара ишеиҷаҳатәу днардыруеит, рҳәоит аусзуҩцәа. Сынтәагьы ари апрограмма иацҵахоит. Аиашаз, иҟоуп атәылауаажәлар рыҩныҵҟа еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Афымцамч ахәԥса ахшәааразы альготқәа змоу абиуџьеттә еиҿкаарақәа рганахьала. Акатегориа иаҵанакуа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа залкаау рыльготқәа изеиҭахәамԥшыци ҳәа. Излаабо ала, альготқәа зҭаху, мамзаргьы изыхәҭам рзы ргәаанагарақәа рҳәараны иҟоуп Жәлар Реизара адепутатцәа рнаҩсангьы аҭыԥантәи аекспертцәагьы. Ажәакала, ари атема еиҭа иазыхынҳәхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, ҷыдала сабшалаз. Аамҭа цацыԥхьаӡа аԥсҭазаара азнеишьақәагьы рҽырыԥсахуеит. Хаҭала ахәыҷбаҳчақәа рҿы ахәыҷы ицәажәашьа, ихатә бызшәала ахәыцшьа уҳәа рзы иалагало аметодикақәа маҷым. Убас иаарласны урҭ ирыцлараны иҟоуп арҵагатә цхыраагӡа ҿыц. 20 шықәса инареиҳаны ахәыҷбаҳчаҿы ааӡаҩыс иҟаз Диана Ҭаниаԥҳа еиқәлыршәеит анацәкьарақәа рыла ахәмарра захьӡу шәҟәны иҟалараны иҟоу ацхыраагӡа. Уи аҩыза аидеиа Диана ишлазцәырҵыз анаҩстәи анҵамҭаҿы. Иахьа иҟауҵаша уаҵәахьы иахумган, убри аҟнытә есааира аҿыцрақәа цәырылугалароуп. Убас ари ахшыҩҵак зхаҿы иаанхаз, ааӡаҩыс иҟаз Диана Ҭаниаԥҳа лгәахәтәы дашьҭаланы, аҵарадырра амҩа дазцеит. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы рхы иадырхәалаша ацхыраагӡатә методика ҿыц лхәыцит, амала иара егьырҭ иреиԥшым. Убригьы ахәыҷы иурбарц азын иамоуп иара ахатәы аметодика. Иаҳәоит, аҵла иасуеит аҵларкәыкә, ахәыҷы иурбоит. Аҵла идыруеит, аҵларкәыкә идыруеит, аха иара ихаҭала аӡәы илырбоит, ари ҵлоуп. Аҵыс аԥынҵа. Ара ажәақәагьы иара иацу, иаццоит. Аҵыс, аҟармаҵыс, тыҟә, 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 аҵла аԥынҵа, аҵла иасуеит аԥынҵа, тыҟә, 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 тыҟә ҳәа. Абри зегьы абас аӡәы идлырбоит. Нас рызегьы иалагоит. Аӡәы иҭахымзаргьы, ҩыџьа-хҩы ианыҟарҵалак, саргьы иҟасҵандаз ҳәа абри. Абас еиԥш иҟоу аиҭаҵрақәа агәаҳәара рнаҭоит ахәыҷқәа. Жәеинраала, жәеинраала, жәеинраалала еиқәыршәоуп, урок цыԥхьаӡа иара иақәнаго асахьала еиқәыршәоуп. Анацәкьарақәа рыла ахәмарра. Ари имаҷу амоторика аизырҳара иацхраауа усуп. Хәмарра мацарала ааӡаҩ ахәыҷы даниацәажәо, иаҳа ихы-игәаҿы иаанхоит идыргалаз аинформациа. Ахәыҷы шаҟа инапи инацәкьарақәеи аус руа аҟара, убриаҟарагьы ихшыҩ ҵархоит, рҳәоит адырыҩцәа. Ҿыц ацәажәара иалаго ахәыҷы изы уи даара ицхыраагӡа бзиоуп, лҳәоит Диана. Ахәыҷы шаҟа дыхәмаруа аҟара, убриаҟара деизҳауеит. Даныхәмаруа, иаҳҳәап, ма ала ӡбахә ҳҳәома, ала, аласба хәҷы, убри аҳәашьа, ишшуа, иҵысума, ажәҩан иалоу, нас иԥыруа роума, иарбанзаалакгьы напыла арбара. Нас абри ахәыҷы инапы аус аурцаз, ихшыҩ иақәыршәаны аус аурцаз, абри абас еиԥш иҟоу аурокқәа рыдаҳгалар иахьатәи ҳҿарацәа, ҳааӡаҩцәа, сара агәра ганы сыҟоуп, аинтересгьы ргоит, иара ахәыҷқәагьы ибзианы ирыдыркылоит. Еиҳарак изыбзиоу насгьы, абра рнапқәа аус анауо, ашкол ашҟа ианнеиуа, арҭ уажәшьҭа акалам акразын, рнапы маншәалахоит, иааԥсаӡом акалам анырку. Диана Ҭаниаԥҳа ааӡара апроцесс аҿы аԥышәа бзиа лымоуп, лара ааӡаҩык лаҳасабала 20 шықәса инреиҳаны аус лухьеит ахәыҷбаҳча адәыкрынаҿы. Ахәыҷқәа рахь илымоу агәыбылроуп иҟазҵаз ас еиԥш иҟоу ацхыраагӡатә методика аԥҵара. Уимоу, Диана амоҭацәагьы быжьҩык драндууп. Уи иаҳагьы дазхьаԥшны, Анцәа иҟынтә ҵас илоузшәа, ҩнапыкла дашьҭалеит ари аус. Аҳасасцәа иаҳҭахым рҳәеит абысҭа, ирызҭаҳҭәеит ҳара ачаи. Ихаам рҳәеит ачаи, сара ирысҭеит ашьақар, иара убас аконфеҭ. Иаҳҳәап, ушьҭа аҵәцеи акружка чаи ршыгеит урбароуп унацәқәа рыла. Уажә иаҳҳәап, аҵәца. Абас иҟарҵоит, иаҳҳәап, уажәы ари ачаи ршыга. Нас ихәмаруа дара, шәааи, ачаи рызҭаҳҭәап ҳасасцәа. Уи ашьҭахь, иаҳҳәап, нас асахьаҭыхра рыцуп рызегьы. Абас еиԥш иршаны ирылҭоит ахәыҷқәа, изҭаху, иҭахызар қыцәла, шәыгала ишәоит, иҭахызар карандашьла. Нас убри аурокқәа раамышьҭахьгьы иҳамоуп, ус адызулеит, ахәмаррақәа, иҭынчу ахәмаррақәа. Уи астолтә хәмаррақәа. Иҟоуп ицыхцыхуа ахәмаррақәа. Урҭгьы уагьы аӡәы илҳәои, анапахәда ус шауеи, анацәкьарақәа ус шыруеи, атекст ажәақәа еиқәшәоит. Иҟоуп адәныҟатәи ахәмаррақәагьы. Иара убас аҭаалымқәагьы. Иаҳҳәап, нас афизкультура урок ҳәа иҟами, ҳахгылоит ахәыҷқәа, аҭаалым ҟаҳҵоит. Уажәы ҭаалым иҟаҳҵо иахьӡуп апальма сҳәо. Апальма уи шԥаҟарҵо? Рнапқәа хахаз абас рхы ихадыргылон. Апальма ҵысит. Иааҟабҵо зегьы-зегьы напқәа рыла идбарбоит, дара убри иеигәырӷьаҵәа иҟарҵоит, даара интересгьы аарҵоит. Диана имаҷу амоторика аизырҳара иазку анацәкьарақәа рыла ахәмарра аметодика лыманы дрыдҵаалахьеит Аԥсны аҵара министрра. Лус алҵшәа бзиагьы аиуит, иаарласны ахәыҷбаҳчақәа рҿы ахархәара азухоит. Аметодика ҿыц хианы ишьҭылххьеит, иаанхаз шәҟәны аиқәыршәара ауп. Нас иара аамҭагьы аизара акәхап, сыздыруам. Ашьҭахь, Хана Гәынба аҵара министр лҿы абас еиԥш инаганы, абас еиԥш иҟоу аусумҭа, нас, абас иҟоуп, сҳәеит, шәахәаԥшыр сҳәан, Аида Минаиа, уигьы аҵара ҟәша ахәыҷбаҳчақәа рҿы, уа аметодистцәа дреиҳабуп. Уигьы дахәаԥшит. Ҳәарада, иманшәалоуп, ибзиоуп, еиқәыршәаны иаагар ҳәан, абжә иахьа уаҵәы изгоит ҳәа сыштәаз, шәаргьы шәысзасит. Ус рҳәеит, 2026 шықәса, аҵара шықәса ианалагоз имазеины ахәыҷбаҳчақәа ироуа, аӡаҩцәа ироуа, аусура ахархәарахь инеиуа ҳәа. Ушьҭа абри акьыԥхь аҿы анагароуп. Ахәыҷы дзырхәыцуа, ихшыҩ инапқәа еиқәшәоит. Инапы аус ауеит. Агәынкылара инаҭоит, агәалаҟазаара бзиа инаҭоит, дархәыцуеит, аҩра ҿыц даналаго, аҩразы иманшәалоуп, иҿаԥыц азнарҳауеит. Абра зегьы еидҳәалоуп. Диана Ҭаниаԥҳа иахьазы аус луӡом, тәанчара дцахьеит, аха ахәыҷқәа дрызҿлымҳауп есымшагьы. Урҭ рааигәара дыҟам, аха ирыхәаша аус даҿуп. Хәышықәса аус здылулоз ахәыҷбаҳчақәа рзы ацхыраагӡатә методика ҳамҭас ирзаанлыжьуеит, ҵарадырра ҳаракыла еизҳаларц азы. Нала Чхинџьариаԥҳа, Данил Ханагәыа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара иахьазы, иааиуа асабшазы, ҩаԥхьа ажәабжь лыԥшаахқәа рыла аефир ахь дцәырҵуеит сколлега Гәыгәыца Иордан-ԥҳа. Сара Нала Чхинџьариаԥҳа бзиараз ҳәа шәасҳәоит, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.